Si an tseachtain seo an tseachtain mheabhairshláinte na leanaí, agus tá téama speisialta buintach leis an bhéile im mbliana, féin aithne agus fás. Spreagtar dúna leog an tseachtain seo macht na bhíana ar an gcaoi inar féidirlinn Carolyn a chéile agus aire a thuirt darnaín sin. Cén chuí inar féidir le daoine óga aire a thuirt dá mheabhairshláinte féin agus mheabhairshláinte a chéile. Tá an seo is Scoil Bhriocáin Ros Muc le labhairt leis na daltaí le fáil amach. Buineann mheabhairshláinte le do mochúcháin atá tíbhaiste agus do smínte. Duine me sé go leor rudaí chun aire a chuirt go mheabhairshláinte féin ar na scoláirsúlóid agus I cacha iomlán mo chairde agus mo chláán. Na bhíonn go leor daoine cainte siomar an go duine muid isteach as amach lena lába isteach agus amach maise. Tá sé go máil a bheith cinálta le daoine mar tuireann sé áchas le daoine agus cairríonn sé le do mheabhairshláinte. Léiríonn taid agus scuiltear oxytocin, dopamine agus serotonin I do chorp nó de léiríonn tú cináltas le duine eile. Is chemicáníd seo a ardíonn giúmar daoine a laidíonn stras agus a chorthaíonn áthas anan. Mar sin ní amháin go bhfuil buntáistí ag buint le cináltas ó thaobh na mheabhairshláinte de ach ó thaobh foláineach innearáilte de chomh maith.